Si tienes una mascota peluda, necesitas ver este video. Pensé que rasurar a mi gata iba a ser un desastre, pero esta máquina nos sorprendió gratamente. No hace casi ruido, así que tu mascota no se va a asustar. Y lo mejor es que no hace desastres porque va aspirando el pelo mientras que la vas utilizando. Un grooming para una mascota de cabello largo te va a costar mínimo $90, pero esta máquina está acá en TikTok por $70 con envío gratis. Viene con varios accesorios para diferentes necesidades, ya sea que quieras cortar, peinar o deslanar el pelito. De verdad te la recomiendo, pensé que mi gata no lo iba a soportar, pero fue súper fácil y a mi gato también le encantó. Te dejo el link en el carrito naranja.